الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yer nou ti koumans lexplikasion enn hadith, enn zistwar plito, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe rakont nou kouma eski enn dimoun, so bann bon aksion ki li fer lor sa later la, kouma eski sa bann aksion la li kapav profit li dan bann moman de detres, dan bann moman de difikilte, kouma sa bann aksion la li kapav vinn a so ed, sa bann bon aksion ki li fer dan so lavi la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li rakont nou zistwar, enn zistwar ki finn arive dan lepase, vedir avan lepok di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe rakont nou zistwar trwa dimoun. Trwa dimoun ki finn antreprann enn vwayaz. E finn ariv enn moman kot zot finn bizin arete pou pas lanwit. Zot finn pas lanwit dan enn lakav. Pandan ki zot dan sa lakav la, enn gro ros finn tonbe depi lor montagn, finn roule depi lor montagn, e ros la, li finn aret kot lantre lakav la. Ros la, li finn aret kot lantre lakav la. La, dan sa moman la, kouma nou ti dir, sa lepok la, pa ti ena elikopter, sa lepok la, pa ti ena portab, pa ti ena telefonn pou kapav inform bann dimoun andeor ki zot dan enn problem, zot dan enn difikilte, zot tel plas, vinn get zot, vinn tir zot. Sa trwa dimoun la, toutswit zot finn pans Allah subhanahu wa ta'ala. Toutswit zot finn pans Allah, parski zot kone, sete bann krwayan, bann ki krwar an Allah subhanahu wa ta'ala, zot kone, zot sir e sertin ki selman Allah subhanahu wa ta'ala ki kapav tir zot dan sa problem ki zot ete la. Zot sir e sertin ki apart Allah, pena personn ki pou kapav tir zot dan sa difikilte ki zot finn rantre la. E zot pe panse, kouma eski zot kapav sers Allah subhanahu wa ta'ala so ed? Dan ki fason zot kapav gagn ed Allah subhanahu wa ta'ala? E sakenn finn dir, anou mansionn enn bon aksion ki nou finn fer dan nou lavi akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Anou mansionn enn aksion ki nou finn fer dan nou lavi akoz Allah. Nou demann Allah dwa atraver sa bon aksion ki nou finn fer zis pou fer li plezir. Enn de sa bann dimoun la, li dir, li rakont so bon aksion ki li finn fer, li pe demann dwa atraver sa bon aksion ki li finn fer la, zis pou fer Allah plezir. Li dir ki li ti ena enn vie paran, enn vie paran, e li ti pe donn zot bwar sak lanwit. Li ti pe donn zot bwar sak lanwit, non selman sa, me li ti pe donn bann la bwar avan so fami. Kan li amenn dile lakaz, premie dimoun ki gagn sa dile la pou bwar, se so fami. Se, pardon, so paran, e answit so madam, so zanfan, so posesion, so bann esklav. Li dir, enn zour, mo finn al enn plas lwintin. Li finn al enn plas lwintin pou sers lerb, e li dir, mo pa finn kapav retourne, exsepte apre ki bann la finn fini dormi. E donk, li finn prepar bann la zot dile, li finn rant dan lasam, kan li rant dan lasam so paran, li trouv bann la inn fini dormi. Li trouv bann la, so mama, papa inn fini dormi. E li dir, mo pa ti kontan pou lev zot. Mo pa ti kontan pou lev zot. Li pa ena anvi deranz so mama, papa ki pe dormi. Li ti kapav lev zot, li dir bann la, mo amenn dile, bwar. Non, li pa ti kontan deranz bann la. So paran pe dormi aswar, li pa ena anvi deranz zot, lev zot. E ni li ti ena anvi, ni li ti kontan pou li donn dile so fami, so madam, so zanfan, so esklav avan. Touletan, se so mama, papa ki finn gagn dile avan, li finn servi bann la avan, mem dan sa sitiasion la, li retourn tar, bann la pe dormi, li pa ena anvi lev zot, e ni li ena anvi ki li donn so fami bwar depi sa dile la avan ki so paran. E li dir, mo finn donk atrap resipian la dan mo lame, mo finn atann ziska ki bann la leve. Vedir, li ti ena lespwar ki dan lanwit, bann la kapav leve. Dan lanwit, so paran kapav leve, li pe pran resipian la dan so lame. Li pa pe dormi, enn lanwit li pa'nn dormi, resipian la dan so lame, li pe atann bann la. Petet bann la kapav leve dan lanwit e li donn bann la bwar sa dile la. E li dir, ziska finn ariv lob, linn atann avek sa dile la dan so lame, sa resipian la, linn atann ziska ki finn ariv lob, ziska ki finn ariv lematin, e li dir ki antretan bann zanfan ti pe gagn swaf. Antretan bann zanfan ti pe gagn swaf. So bann zanfan, bann la pe gagn swaf, li normal enn zanfan, kan li gagn swaf, nou kone enn zanfan kan gagn fin, kan gagn swaf, kouma li fer move. Malgre ki so zanfan pe plore, malgre ki zanfan la pe gagn swaf, me li, so prinsip sa, mama, papa bizin bwar avan, mem zanfan pe plore, mem zanfan pe gagn swaf, li pa finn donn bann la. Linn res atann ziska ariv lematin, bann la finn leve, li finn donn bann la bwar. E li dir, kan mo paran finn leve, bann la finn bwar. Li dir, "O Allah, si mo finn fer sa aksion la pou fer twa plezir," parski Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki kontrol nou leker, se li ki kone ki ena dan leker dimoun, ki ena dan lespri dimoun. Allah subhanahu wa ta'ala, et sir e sertin, Allah konn sakenn parmi nou, nou lintansion kan nou pe fer enn bon aksion. Kan nou pe fer enn bon aksion, Allah kone sakenn parmi nou, nou lintansion ki ete. Kapav nou pe resi anbet bann lezot dimoun. Nou pe fer lezot dimoun krwar ki nou pe fer sa aksion la pou fer Allah plezir, me Allah li, li kone. Allah li kone pou kisannla nou pe fer sa aksion la. Vreman pou fer li plezir, ouswa pou gagn loner, pou gagn tit avek dimoun. Hadith ki nou deza mansione, kot parmi bann premie dimoun ki pou et zize zour Qiyama, se enn dimoun ki, sa dimoun la, li finn lager dan semin Allah. Li finn gagn lakonesans, li finn lir Koran, enn deziem dimoun. Enn trwaziem, li finn depanse. Touletrwa dir, mo finn fer sa aksion la pou fer twa plezir. Zis so lalang ki ve dir, mo finn fer sa aksion la pou fer twa plezir. So lintansion, li pa ti sinser. Allah pou dir, "Kadhabta, to pe koz manti. To pe koz manti, to pa ti fer sa aksion la pou fer mwa plezir." Donk, Allah subhanahu wa ta'ala kone sakenn parmi nou. Sak aksion, bon aksion ki nou fer, Allah konn nou lintansion. Malgre ki dimoun pa pe kone, dimoun pe panse nou pe fer sa pou Allah, si nou pe fer sa pou enn lot apart Allah, kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, li kone. Donk, li dir, "O Allah, si mo fer sa aksion la pou fer twa plezir, retir sa ros la." Ros la finn bouze enn tigit. Ros la finn bouze enn tigit, ve dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn aksepte so dwa. Vreman, linn fer sa aksion la pou fer Allah plezir, parski linn dir, "O Allah, si vremem mo'nn fer sa aksion la pou fer twa plezir, anlev ros la." Pou Allah inn aksepte so dwa, ve dir ki sa dimoun la, vreman li ti sinser, vreman linn fer sa aksion la pou fer Allah plezir, me selman ros la finn bouze enn tigit, insifizan pou ki bann la kapav sorti depi sa lakav la. Deziem la, li dir, deziem personn ki dan lakav la, li dir, "O Allah." Sa se deziem personn e li pou mansionn enn lot aksion ki li finn fer dan so lavi, li osi parey, so lintansion pou fer Allah plezir. Li dir, "O Allah, mo ti ena enn kouzinn. O Allah, mo ti ena enn kouzinn ki mo ti kontan plis ki lezot. Mo ti kontan li plis ki zot tou lor sa later la. Mo ti anvi gagn relasion avek li, me selman li finn refize." Kouzinn la ti ena lafreyer Allah dan so leker. Kouzinn la, li ti ena lafreyer Allah dan so leker. Sa misie la, li les limem anbete par Shaytan. Shaytan finn fer li ena bann lespri ki pou fer li komet sa pese la, me selman li, li ti anvi komet aksion la, komet ladilter, gagn relasion avek kouzinn, me li dir kouzinn la touletan finn refiz li. Sak fwa ki linn apros kouzinn la pou gagn relasion avek li, kouzinn la finn refize. Parski kouzinn la, li ti ena plis lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir ki finn ariv enn lane, finn ariv enn lane kot ti ena lafaminn. E kouzinn la finn vinn ver mwa. Vedir kouzinn la, li ti pov. Sa lane ki ti ena lafaminn la, kouzinn la, li pa ti ena manze, li pa ti ena larzan, linn al get so kouzin. Linn al get kouzin la pou gagn enn ed avek li. E li dir, "Mo finn donn li 120 dinar. Mo finn donn li 120 dinar, me selman enn kondision. Mo donn twa sa larzan la, to dan enn problem, to dan enn difikilte, mo pe donn twa sa larzan la, 120 dinar, me enn kondision, ki to gagn relasion avek mwa. Ki to komet ladilter avek mwa. E kouzinn la finn aksepte. Kouzinn la finn aksepte, ki fer? Pa par so prop gre, pa par so prop plezir, pou satisfer so dezir ki li'nn aksepte. Depi avan li pe refiz so kouzin. Depi avan li pe refiz kouzin la. Me la li'nn ariv dan enn sitiasion kot ena lafaminn, kot li pena larzan avek li, kouzin la pe propoz li enn sertenn som larzan, donk li finn aksepte. Li'nn les limem tante par sa larzan la, e li finn aksepte. E kouzin la dir, mo finn gagn kontrol lor li. Kan mo finn asiz ant so de lipie, vedir kan mo'nn asize pou komet sa aksion la, pou komet ladilter avek li, li finn dir, per Allah. Kan mo pe al komet sa aksion la, mo pe al komet sa dezobeisans la, kan mo pe al komet sa pese la, li'nn fini pare pou komet lak, kouzin inn fini pare pou komet lak, kouzinn la nek dir li, per Allah. Sa parol la finn sorti dan labous kouzinn la, per Allah. Kouma nou'nn dir oparavan, kouzinn la ti ena plis lafreyer Allah ki kouzin la. Depi avan li pe refize, ki fer, parski li ena lafreyer pou Allah. Li nek dir kouzin, per Allah, pa komet haram, pa komet sa aksion la, eksepte atraver so haq, vedir atraver nika. La, nou pa dan nika, li haram pou nou komet sa aksion la. Per Allah, pa komet haram. E get ki kouzin dir, mo finn distans momem de li, malgre ki li ti dimoun ki ti pli ser a mwa. Dimoman ki kouzin finn tann sa parol la, per Allah, pa komet haram, sa finn kre enn deklik, kouma dir, dan li, kre enn deklik koumsa dan li, kot kouzin la, zis atraver sa parol la, per Allah, li'nn arete. Vedir kouzin la, si li ti ena iman dan li, li ti ena iman dan li, me selman Shaytan finn anbet li, li'nn trouv kouzinn zoli, li'nn interese avek kouzinn, li'nn anvi komet ladilter avek kouzinn, li ti ena lafreyer dan li, me selman Shaytan finn anbet li. Me dimoman ki kouzinn la, kan pe al komet laksion, kouzinn la finn rapel li, kouzinn la finn rapel li, per Allah, pa komet haram, sa lafreyer Allah ki ti ena dan so leker la finn manifeste. Sa lafreyer Allah ki ti ena dan so leker la finn manifeste e li finn distans limem depi kouzinn. Malgre ki li ti kapav kontigne. Li ti kapav kontigne, malgre kouzinn la pe dir li per Allah, li fini donn li enn sertenn som larzan, li ti kapav kontigne. Me sa lafreyer ki ti ena pou Allah dan so leker la finn manifeste e li finn distans limem depi kouzinn, e li dir, malgre ki sete dimoun ki ti pli ser a mwa. Dimoun ki mo pli kontan lor sa later la. Dimoun ki mo pli kontan lor sa later la, dimoun ki li pli kontan lor sa later la, sa dimoun la, li finn fini pare pou komet lak. Imazinn nou sa sitiasion la. Li fini pare pou komet lak avek dimoun ki li pli kontan lor sa later la. Me nek atraver enn parol ki kouzinn finn prononse, per Allah, pa komet haram, sa lafreyer la finn manifeste, li distans limem depi kouzinn la, e li dir, mo pa'nn dir kouzinn la, be, mo pa'nn resi gagn relasion avek twa, retourn mwa mo larzan, non. Get ki li dir, mo finn kit larzan ki mo finn donn li la, mo pa'nn pran larzan la avek li. Mo pa'nn pran larzan la avek li. Kouzin la ti kapav dir, be, mo pa'nn res li komet sa haram la, mo pa'nn res li gagn relasion avek twa, be, donn mwa larzan ki mo finn donn twa la, 120 dinar la, non. Kouzin la, li finn kit larzan la e li pa finn komet ladilter avek kouzinn. Li dir, o Allah, si mo finn fer sa aksion la pou fer twa plezir, anlev sa ros la. Ros la finn bouze enn tigit ankor, me touzour li insifizan pou ki bann la zot kapav sorti depi sa lakav la. Leson ki nou tire dan sa parti la konsernan aksion ki sa dimoun la pe mansione, se pe montre nou konsernan lafreyer Allah ki nou bizin ena dan nou leker. Lafreyer Allah ki nou bizin ena dan nou leker. Nou tou, alhamdulillah, antan ki bann ki ena iman, nou krwar dan lexistans Allah subhanahu wa ta'ala, ena enn sertenn lafreyer pou Allah dan nou leker. ena enn sertenn lafreyer Allah dan nou leker. Petet lafreyer la, li finn mor. Petet lafreyer la, li pa vivan. Petet lafreyer la, li pa vivan. Me atraver sertenn bann aksion, lafreyer la, li kapav manifeste. Lafreyer la, li kapav manifeste. Parey kouma sa dimoun la, ti ena lafreyer Allah. Me li les limem gagn anbete par Shaytan, li ena anvi gagn relasion avek kouzinn, me kan finn ariv o moman de lak, e kan kouzinn finn rapel li per Allah, sa lafreyer la finn manifeste. E enn parmi bann set kategori dimoun ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki pou sou lonbraz Allah zour Qiyam, zour kot pa pou ena okenn lonbraz exsepte sa lonbraz la, enn parmi ladan, rajulun, enn misie ki enn madam finn invit li pou komet ladilter, enn madam ki ena bote, enn madam ki ena stati dan lasosiete, enn madam ki finn invit li pou komet ladilter, me li dir, "Inni akhafullah, mo per Allah." Isi sitiasion la sanze. Misie la finn invit madam la pou komet ladilter. Me kan enn dimoun ena enn lokazion pou li komet ladilter, me selman akoz Allah subhanahu wa ta'ala, akoz Allah, li pa komet sa aksion la, vedir se enn aksion ki ena gran valer devan Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn aksion ki ena gran valer devan Allah subhanahu wa ta'ala. Mo ti ena lintansion pou komet enn dezobeisans. Mo ti ena lintansion pou komet enn dezobeisans, enn dimoun li fer lintansion pou komet enn pese, e answit li pa exekit sa pese la, li gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone dan hadith. Li gagn rekonpans avek Allah, malgre ki li ti ena lintansion la, me dimoman ki li pa'nn komet sa pese la, li gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li gagn rekonpans avek Allah. Get Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li rekonpans enn dimoun. Li ena lintansion pou komet enn pese, li pa'nn fer li, Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans li. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne, trwaziem dimoun la, li dir, ki dan lakav, "O Allah, mo finn anplway enn group labourer e mo finn donn zot zot saler, exsepte enn misie. Li finn kit seki mo dwa li, li'nn ale." Vedir, petet dan sa moman la, li pa ti bizin sa larzan la. Dan sa moman la, petet li pa ti bizin sa larzan la. Mo ti anplway bann dimoun pou travay avek mwa, trwaziem dimoun la, li dir, kan bann la inn fini travay, mo'nn pey zot tou. Exsepte enn sel dimoun, kan mo pe donn li so saler, li pa'nn pran li, li'nn kit saler la, li'nn ale. Avek sa larzan la, sa larzan ki li finn kite la, so lapey, mo'nn investi so larzan e li finn ogmante. Mo'nn servi sa lapey la, mo'nn investi li dan mo biznes e sa finn ogmante. Li dir, apre enn sertenn tan, li finn retourne. Misie la finn retourne, li finn vinn rod so haq, so saler. Mo finn dir li, tou seki to trouve devan twa, se to lapey sa. Vedir, avek sa lapey la, kouma nou dir, sa misie la, li finn investi. Li'nn investi, alor li finn gagn bann betay, li finn gagn bann esklav, li dir, tousala seki to pe trouve kot twa la la, tousala pou twa. Vedir, se atraver to lapey ki mo'nn investi ki li finn ogmante, finn ariv tousala. Li dir, o serviter d'Allah, pa ridikiliz mwa, pa fer boufon avek mwa. Eski to pe fer boufon avek mwa? Mo lapey ti enn ti som larzan. Mo lapey ti enn ti som larzan. Mo finn kit sa, mo finn ale. Aster kan mo pe vini, mo pe vinn rod mo lapey avek twa. To pe montre mwa enn troupo betay. To pe montre mwa bann esklav, to pe dir mwa tousala pou mwa. Li dir, mo pa pe ridikiliz twa. Mo pa pe fer boufon avek twa. E li finn pran tou, li pa'nn kit nanye. Kan mo'nn dir li, tousala pou twa, li'nn pran tou, li'nn ale, li pa'nn kit nanye. Li dir, o Allah, si mo'nn fer sa aksion la pou fer twa plezir, retir sa ros la, e ros la finn anleve. Touletrwa finn fer dwa, touletrwa, Allah subhanahu wa ta'ala finn aksepte zot dwa, ros la finn anleve, bann la finn kapav sorti depi lakav la. Sa trwaziem dimoun la, sete enn amanet sa. Enn dimoun so larzan finn res avek li, sete enn amanet. Kan dimoun la, travayer la finn vinn rod so larzan, li ti kapav donn li so lapey tel som, Li tir tel som larzan, li donn li. Li tir so lapey, li donn li, li dir li, "Sa to lapey, pran li ale." Donk, li pa finn azir malonet. Li pa finn azir malonet. Linn pran sa lapey la, linn investi, linn devlop li. Finn gagn boukou betay, finn gagn bann esklav, linn koz laverite avek li. Li pa'nn donn li so lapey, linn dir li pran li ale, non. Linn dir li, tou seki to pe trouve, se avek to lapey mo'nn investi, linn gagn tousala, donk pran tou ale. Vedir sete enn patron ki li ti onet. Ti ena lonette dan li. Se enn kalite ki nou, antan ki enn mizilman, nou bizin fer zefor, nou devlop sa kalite la. Parmi bann kalite de bann krwayan ki Allah subhanahu wa ta'ala asosie paradi avek zot dan Sourah Al-Mu'minun, "Walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un." Bann ki respekte bann amanet, bann langazman, bann promes ki zot fer. Sa se enn kalite ki bien inportan pou enn krwayan li devlop sa kalite la dan li. Li bizin touletan, kan li finn pran enn langazman, li respekte sa langazman la. Kan enn dimoun finn kit amanet avek li, finn kit larzan, finn kit zouti, ninport ki kitsoz ki finn kit avek li, li bizin konn gard sa kitsoz la bien, pou apre kan dimoun la revinn pran avek li, li donn li parey kouma finn kit avek li. Koumsamem, bann promes, bann promes ki nou fer, nou bizin konn respekte nou bann promes. Sa dimoun la, li finn fer sa aksion la, li dir avek Allah, "Si mo'nn fer sa aksion la pou fer twa plezir." Vedir li'nn pans Allah subhanahu wa ta'ala dan sa moman la. Li'nn pans Allah, li kone, si mo donn li so lapey la, li'nn vini, mo donn li so lapey kouma ti ete, li pou konsidere kouma enn kitsoz malonet. Li pou konsidere kouma enn kitsoz malonet. E Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv mwa, li kone Allah pe trouv li. Me li'nn fer sa pou fer Allah plezir. Li'nn fer sa aksion la pou fer Allah plezir, pou gagn rekonpans avek Allah, pou Allah rekonpans li antan ki enn serviter ki onet, antan ki enn serviter ki li konn respekte so bann langazman, Allah subhanahu wa ta'ala finn ed li dan sa moman la. Insha Allah, demin, nou pou aprann konsernan bann leson ki nou tire. Bann leson ki nou tire an zeneral konsernan sa hadith ki nou finn mansione azordi e yer la. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, premierman, premie kitsoz ki nou finn aprann azordi, se dan bann moman kot nou pe gagn fasilite pou komet dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa moman la, nek pans Allah enn kout. Nek pans Allah. Panse ki Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv mwa. Ena enn tigit lafreyer pou Allah. Ninport ki pese ki nou ena lintansion pou komet. Tan ki nou pa ankor komet sa pese la, nou ankor ena sa sans la pou nou retrakte. Nou ankor ena sa sans la pou nou retrakte. Donk, a sak fwa ki Shaytan finn anbet nou, Shaytan finn inspir nou pou komet enn dezobeisans, avan ki nou komet sa dezobeisans la, pans Allah subhanahu wa ta'ala. Panse ki Allah pe trouv mwa, Allah kone, Allah pe tande. Pena nanye ki kasiet depi Allah subhanahu wa ta'ala, petet sa kapav revey sa lafreyer d'Allah ki deza prezan dan nou leker la, e sa li anpes nou pou komet sa dezobeisans la. Deziem kitsoz ki nou finn aprann, se konsernan lonette. Linportans pou enn mizilman, li devlop sa zoli kalite ki apel lonette, respekte promes, respekte bann langazman ki finn pran. Se enn kalite ki li malere pou nou dir ki boukou dimoun de nos jours, zot pena sa kalite la. Donk nou, antan ki enn mizilman, ki si nou anvi gagn paradi, Allah subhanahu wa ta'ala finn asosie paradi avek bann serviter, bann krwayan ki ena sa bann kalite la. Donk, nou kotway bann dimoun toulezour dan nou lavi, nou viv onet avek zot. Kan nou finn pran enn langazman, enn amanet, respekte sa bann langazman la, insha Allah, sa pou fer dimoun ena konfians lor nou, sa pou fer dimoun kontan nou, e osi Allah subhanahu wa ta'ala pou satisfe avek nou, Allah pou kontan nou atraver sa bann zoli kalite ki nou ena la. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.